Labi ang pasasalamat kan 19 anyos na si Cassandra Vanessa Bayobo, kan Malinao, Albay, sa pinansyal na asistensyang pigtao kan DSWD asin Ako Bicol Party List sa mga siring niyang estudyante. Second year college sa kursong Education sa San Jose Community College si Cassandra. Kasubong aga, kan maresibi niya na ang kantidad 4,000 pesos. Sabi niya, dakulang katabangan nanggad ini, orog na sa mga siring niyang kapos man sa buhay. I'm grateful po sa tabang po na tinao kang, ano po, kang Ako Bicol. Kasi po, ano, ning bako man po gabos tigtatawanan na opportunity po baga na makakuha na awag kaining tabang po. Lalo na po ngunyan sa panahon ta na, ano po, na ning, kumbaga po, ang kwarta dipisilon na po mahanap. Kaipuhan mo pang pagtrabahuan talaga. Siring ni Cassandra, dakulang katabangan man sa 21 anyos na si Stanley Alamares kan Daraga, Albay, an naresibing educational assistance. Second year college naman si Almares sa kursong Civil Engineering. Sabi ni Alamares, babakalon niya ning scientific calculator ang saiyang naresibing kwarta bilang regalo niya man daa sa saiyang kumpleanyo ngunyan na aldaw. Thankful po, sir, and I feel very lucky po since it is my birthday today po and meron na po akong pambili ng minimithi kong scientific calculator po. Pwede ko na po siyang magamit from this year and on po hanggang sa board exam. An graduating student sa kursong Education na si Kayla Marie Sevilla, labi man ang pasasalamat. Siyempre, first and foremost, thank you very much po kasi merong pa ganito na program na binibigay for students. Just like me, graduating students, marami kasi kaming gastos ngayon and I just really feel so grateful for this one. Since 4,000 is really a huge amount na din for me as a student and talagang makakatulong siya for me as a graduating student. Ngunyan na aldaw, total na 275 estudyante gikan sa maniba-ibang eskwelahan sa Albay an maswerteng nakaresibi ning educational assistance. Mientras tanto, kasuodma, total na 237 estudyante man gikan sa siyudad ning Legazpi an nakaresibi man kan siring na ayuda. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.